commençons par La Maison de Bernarda Alba, de Federico Garcia Lorca, interprétée par Laure et Laurence. Adela, Adela. Pourquoi me cherches-tu? Laisse cet homme. Qui es-tu pour me parler ainsi? Ce n'est pas la place d'une honnête femme. Mais tu meurs d'envie de l'occuper. Le moment est venu pour moi de parler. Ce petit jeu ne peut plus durer. Il commence à peine. J'ai eu la force de faire le pas, l'audace et le mérite que toi tu n'as pas eu. J'ai vu la mort sous ce toit et je suis sortie pour chercher ce qui était mon bien, ce qui m'appartenait. Cet homme sans cœur est venu pour une autre. Tu t'es mis sur sa route. Il est venu pour l'argent. Mais toujours ses yeux se posaient sur moi. Je te permettrai pas d'enlever. Il se mariera avec Angoustias. Tu sais mieux que moi qu'il ne l'aime pas. Je le sais. Tu sais encore, car tu l'as vu, que c'est moi qui l'aime. C'est moi qui l'aime. C'est moi qui l'aime. Plante-moi un couteau dans la gorge, si tu veux. Mais ne répète plus ces mots. Voilà pourquoi tu veux m'empêcher d'aller avec lui. Cela ne te fait rien s'il embrasse une femme qu'il n'aime pas. À moi non plus. Il pourrait rester 100 ans avec Angustia, mais qu'il m'embrasse moi, ça te rend malade parce que tu l'aimes. Toi aussi tu l'aimes. Eh bien oui. Laisse-moi enfin le dire à visage découvert. Que mon cœur éclate comme une grenade d'amertume. Je l'aime. Martirio, c'est pas ma faute. Ne me touche pas. Mon sang n'est plus le tien. N'essaie pas d'adoucir mes yeux. Même si je voulais te voir comme une sœur, je te vois plus que comme une femme. Alors, il n'y a plus rien à faire. C'est le sauve qui peut. Moi, j'ai pété le Romano. Il m'emmène au ressaut de la rivière. Jamais. Je ne supporte plus l'horreur de ces murs. Après avoir goûté la saveur de sa bouche, je serai sa chose. Tout le village contre moi, me brûlant de ses doigts de feu. Et je mettrai la couronne d'épines des femmes qui sont aimées d'un homme marié. Tais-toi. Oui, allons dormir. Qu'il épouse Angustia, cela m'est égal. Pour moi, j'irai vivre dans une cabane isolée, où il me verra quand il voudra, quand il en aura envie. Tant qu'il me restera une goutte dans les veines, cela ne se fera pas. Ce n'est pas toi qui es chétive, c'est un cheval carré que je pourrais mettre à genoux, rien qu'avec la force de mon petit doigt. N'élève pas cette voix qui m'irrite. J'ai le cœur plein d'une force si mauvaise qu'elle m'étouffe malgré moi. On nous apprend à aimer nos sœurs. Dieu a dû me laisser seule dans la nuit. Car je te vois comme si je ne t'avais jamais vue. Où vas-tu? Écarte-toi! Ah, si tu peux. Oh, toi, peu importe! Merde. Enchaînons avec un petit monologue de Xavier Duringer, interprété par Stéphanie, qui met les pieds sur scène pour la première fois. Me regarde plus comme ça. Me parle plus comme ça. J'ai essayé. Mais oui, je te jure que j'ai essayé. Toutes les conneries. Les compromis, tu vois. Mais ça marche plus. Ça marche pas. Alors oublie-moi, s'il te plaît. On a passé de bons moments ensemble. Des mois entiers de bonheur. J'ai été heureuse comme jamais. Mais là, tu vois, ça fait des années que je rigole plus. Alors il vaut mieux pour nous, pour toi, pour moi, qu'on arrête les frais. Ça va nulle part. Ça stagne. Ça devient pas beau.
Ça pue. Alors il vaut mieux qu'on arrête, avant que ça devienne carrément glauque et dégueulasse. Je m'arrête. Il m'a dit, je crois qu'il serait temps qu'on se prenne une petite semaine de vacances, ensemble en Sardaigne. Fais ton sac, on part ce soir. J'ai fait non, et je l'ai suivi. J'étais une semaine avec lui, et c'était merveilleux. Nous enchaînons avec Les Burgraves de Victor Hugo, interprété par Laure et Pascal. Excusez-moi. Quoi, Regina? Est-il possible? C'est vous que je vois. Albert, je vis, je parle, je respire. Mes pieds peuvent marcher, ma bouche peut sourire. Je n'ai plus de souffrance et je n'ai plus d'effroi. Je vis, je suis heureuse et je suis tout à toi. Bonheur! Cette nuit, j'ai dormi, mais sans gèvre. Ton nom, si j'ai parlé, seul en trouverait mes lèvres. Quel doux sommeil! Vraiment, non, je n'ai pas souffert. Quand le soleil levant m'a réveillée, Albert, il m'a semblé que je me sentais l'être. Les passereaux joyeux chantaient sous la fenêtre. Les fleurs s'ouvraient, laissant fuir leur parfum aux cieux. Moi, j'avais l'âme en joie, et je cherchais des yeux tous ceux qui m'envoyaient une haleine si pure, et tous ceux qui chantaient dans l'immense nature. Et je disais, mon Albert, et je disais tout bas, l'œil inondé de joie, aux douces fleurs, c'est moi, c'est bien moi. Albert, je t'aime. Oh, mon Albert. Cette fiole est la vie. Albert, ami, tu m'as guéri, tu m'as ravi à la mort. Défends-moi de Hatto maintenant. Regina! Ma beauté! Mon enjolivement! Ma joie! Oui, je saurais terminer mon ouvrage. Mais ne m'admire pas! Je n'ai pas de courage! Je n'ai pas de vertu! Je n'ai que de l'amour! Tu vis devant mes yeux. Je vois un nouveau jour. Tu vis. Je sens en moi comme une âme nouvelle. Mais regarde-moi donc. Oh mon Dieu, qu'elle est belle. Pour vrai, tu ne souffres plus? Non, plus rien, c'est fini. Soyez béni, mon Dieu. Elle est guérie. Oh mon Albert, oh, sois béni. Mais le bon comte John m'attend, mon bien suprême. Je suis seulement venue te dire que je t'aime. Adieu. Reviens. Mais bientôt, je cours, il m'attend. Merci Seigneur, elle est sauvée. On enchaîne avec Antigone de Jean Anouilh, interprété par Elena et Mathieu en crayon dans les coulisses. Quel sera-t-il, mon bonheur? Quelle femme heureuse deviendra-t-elle, la petite Antigone?
Quelle pauvreté faudra-t-il qu'elle fasse, jour par jour, pour arracher avec ses dents son petit lambeau de bonheur? Dites, à qui devra-t-elle mentir? À qui sourire? À qui se vendre? Qui devra-t-elle laisser mourir en détournant le regard? Tu es folle, tais-toi. Non, je ne me tairai pas. Je veux savoir, moi aussi, comment je m'y prendrai pour être heureuse. Vous dites que c'est si beau la vie. Je veux savoir, moi aussi, comment je m'y prendrai pour vivre. Tu aimes Aymon? Oui, j'aime Aymon. Un Aymon dur et jeune, fidèle, exigeant, comme moi. Mais si votre vie, votre bonheur, doivent passer sur lui avec leur usure, si Aymon ne doit plus pâlir quand je pâlis, s'il ne doit plus me croire morte quand je suis en retard de 5 minutes, s'il ne doit plus me détester et se sentir seul au monde quand je ris sans qu'il sache pourquoi, s'il doit devenir près de moi le monsieur Aymon et apprendre lui aussi à dire oui, alors je n'aime plus Aymon. Tu ne sais plus ce que tu dis, tais-toi. Si, je sais ce que je dis. C'est vous qui ne m'entendez plus. Je vous parle de trop loin maintenant, d'un royaume où vous ne pouvez plus entrer, avec vos rides, votre sagesse et votre ventre. Ah, je ris, Créon. Je ris, car je te vois à 15 ans tout d'un coup. C'est le même air d'impuissance et de croire qu'on peut tout. La vie t'a seulement ajouté quelques petits plis sur le visage et cette graisse autour de toi. Te tairas-tu enfin? Pourquoi veux-tu me faire taire? Parce que tu sais que j'ai raison. Tu sais que j'ai raison. Tu crois que je ne lis pas dans tes yeux que tu le sais. Tu sais que j'ai raison, mais tu ne l'avoueras jamais, car en ce moment, tu es en train de défendre ton bonheur comme un os. Le tien et le mien, oui, imbécile. Vous me dégoûtez tous avec votre bonheur et votre vie qu'il faut aimer coûte que coûte. On dirait des chiens, dit qu'ils lèchent tout ce qu'ils trouvent. Et cette petite chance pour tous les jours, si on n'est pas trop exigeant. Moi, je veux tout de suite, et que ce soit entier, ou alors je refuse. Je ne veux pas être modeste, moi, et me contenter d'un petit morceau, si j'étais bien sage. Je veux être sûre de tout, aujourd'hui, et que ce soit aussi beau que lorsque j'étais petite. Ou mourir. Bravo. Interprété par Olivier et Mathieu. Qu'est-ce donc qu'avez-vous? C'est moi, je vous prie. Mais encore, dites-moi, quelle bizarrerie. Laissez-moi là, vous dis-je. Et courez vous cacher. Mais on entend les gens, au moins, sans se fâcher. Eh bien moi, je veux me fâcher, et ne veux point entendre. Dans vos brusques chagrins, je ne puis vous comprendre. Et quoique ami enfin, je suis... Moi, votre ami, rayez cela de vos papiers. J'ai fait jusqu'ici profession de l'être, mais après ce qu'en vous je viens de voir paraître, je vous déclare net, je ne le suis plus, et ne veux nulle place en des cœurs corrompus. Je suis donc bien coupable, Alceste, à votre compte.
Allez, vous devriez mourir de pure honte. Une telle action ne saurait s'excuser. Et tout homme d'honneur s'en doit scandaliser. Je vous vois accabler un homme de caresse et témoigner pour lui des dernières tendresses. De protestations, d'offres et de serments, vous chargez la fureur de vos embrassements. Et quand je vous demande après quel est cet homme, à peine pouvez-vous me dire comme il se nomme. Morbleu, c'est une chose indigne, lâche, infâme, que de s'abaisser ainsi jusqu'à trahir son âme. Et si par un malheur j'en ai fait autant, je m'en irai de regret pendre tout à l'instant. Je ne vois pas pour moi que le cas soit pendable, et je vous supplierai d'avoir pour agréable. Je me fasse un peu grâce sur votre arrêt, et ne me pende pas pour cela, s'il vous plaît. Que la plaisanterie de mauvaise grâce. Mais sérieusement, que voulez-vous qu'on fasse? Je veux qu'on soit sincère. Et qu'en homme d'honneur, on ne lâche aucun mot qui ne parte du cœur. Lorsqu'un homme vous vient embrasser avec joie, il faut bien le payer de la même monnoie. Répondre comme on peut à ses empressements, et rendre offre pour offre et serment pour serment. Non, je ne puis souffrir cette lâche méthode qu'affectent la plupart de vos gens à la mode. Je n'ai rien tant que les contorsions de tous ces grands faiseurs de protestations, ces affables donneurs d'embrassades frivoles, ces obligeants diseurs d'inutiles paroles, qui de civilité avec tous font combat et traitent du même air l'honnête homme et le fat. Et sur quelques préférences une estime se fonde, c'est n'estimer rien qu'estimer tout le monde. Et quand on est du monde, il faut bien que l'on rende quelques dehors civils que l'usage demande. Non, vous dis-je, on devrait châtier sans pitié ce commerce honteux de semblants d'amitié. Je veux qu'on soit homme. Et qu'en toute rencontre, le fond de notre cœur dans nos discours se montre. Que ce soit lui qui parle. Que nos sentiments ne se masquent jamais sous de vains compliments. Il y a bien des endroits où la pleine franchise deviendrait ridicule et serait peu permise. Serait-il à propos et de la bienséance de dire à mille gens tout ce que d'eux on pense? Et quand on a quelqu'un qu'on hait ou qui déplaît, lui doit-on déclarer la chose comme elle est? Oui, Vous iriez dire à la vieille Émilie qu'à son âge il sied mal de faire la jolie, et que le blanc qu'elle a scandalise chacun. sans doute. À Dorilla qu'il est trop importun, et qu'il n'est à la cour oreille qu'il ne lasse à compter sa bravoure et l'éclat de sa race. Fort bien, Vous vous moquez. je ne me moque point. Mais je n'épargnerai personne sur ce point. Mes yeux sont trop blessés, et la cour et la ville ne m'offrent rien qu'objet à m'échauffer la bile. J'entre dans une heure noire, en un chagrin profond. Je vois vivre entre eux les gens comme ils le font. Je ne peux plus tenir, j'enrage. Mon dessein est de rompre visière à tout le genre humain. Ce chagrin philosophe est un peu trop sauvage. Je ris des noirs accès où je vous envisage, et crois voir en nous deux, sous même soin nourris, ces deux frères que peint l'école des maris. Laissons-la vous comparer aux fades. Non. Tout de bon, quittez toutes ces incartades. Le monde par vos soins ne se changera pas. Et puisque la franchise a pour vous tant d'appât, je vous dirai tout franc que cette maladie, partout où vous allez, donne la comédie. Et qu'un si grand courroux contre les mœurs du temps vous tourne en ridicule auprès de bien des gens. Mais tant mieux, morbleu, tant mieux, c'est ce que je demande. Ce m'est un fort bon signe et ma joie en est grande. Tous les hommes sont à tel point odieux que je serais fâché d'être sage à leurs yeux. Vous voulez un si grand mal à la nature humaine. Oui, j'ai conçu pour elle une effroyable haine. Tous les pauvres mortels, sans nulle exception, seront enveloppés dans cette aversion. Encore en est-il bien dans le siècle où nous sommes? Non, elle est générale. Et je hais tous les hommes. Les uns, parce qu'ils sont méchants et malfaisants. Les autres, pour être méchants complaisants.
Mon Dieu, des mœurs du temps, mettons-nous moins en peine. Et faisons un peu grâce à la nature humaine. N'examinons point dans la grande rigueur, et voyons ses défauts avec quelque douceur. Il faut parmi le monde une vertu traitable. À force de sagesse, on peut être blâmable. La parfaite raison fuit toute extrémité et veut que l'on soit sourd avec sobriété. Cette grande roideur des mœurs des vieux âges heurte trop notre siècle et les communs usages. Il faut fléchir au temps sans obstination. Et c'est une folie à nulle autre seconde de vouloir se mêler, de corriger le monde. J'observe comme vous 100 choses tous les jours qui pourraient mieux aller, prenant un autre cours. Mais quoi qu'à chaque pas je puisse voir paraître, en cours ou comme vous, on ne me voit point être. Je prends tout doucement les hommes comme ils sont, j'accoutume mon âme à souffrir ce qu'ils font. Et je crois qu'à la cour, de même qu'à la ville, mon flegme est philosophe autant que votre bile. Mais ce flegme, monsieur, je le connais si bien. Ce flegme, ne pourra-t-il s'échauffer de rien? Et s'il faut par hasard qu'un ami vous trahisse, pour avoir vos biens, on dresse un artifice, ou qu'on tâche à semer de méchants bruits de vous. Verrez-vous tout cela sans vous mettre en courroux? Oui, je vois ces défauts dans votre âme murmure, comme vices unis à l'humaine nature. Et mon esprit enfin n'est pas plus offensé de voir un homme fourbe, injuste, intéressé, que de voir des vautours affamés de carnage, des singes malfaisants et des loups de rage. Quoi? Je me verrai trahir, mettre en pièces, voler. Je sors. Laissons cela. Je ne vois parler. Tant ce raisonnement est plein d'impertinence. Ma foi, vous ferez bien de garder le silence. Contre votre parti, éclatez un peu moins et donnez au procès une part de vos soins. Je n'en donnerai point. C'est une chose dite. Déshabillez-moi, déshabillez-moi, oui mais pas tout de suite, pas trop vite, sachez me convoiter, me désirer, me captiver, déshabillez-moi. Déshabillez-moi, mais ne soyez pas comme tous les hommes, trop pressés. Et d'abord le regard, tout le temps du prélude, ne doit pas être rude, ni hagard. Dévorez-moi des yeux, oui, mais avec retenue, pour que je m'habitue. Peu à peu, déshabillez-moi, déshabillez-moi, oui mais pas tout de suite, pas trop vite, sachez m'hypnotiser, m'envelopper, me capturer, déshabillez-moi. Déshabillez-moi avec délicatesse, en souplesse et doigté. Choisissez bien les mots, dirigez bien vos gestes, ni trop lent ni trop leste. Sur ma peau, voilà, ça y est, je suis frémissante et offerte.
de votre main experte. Allez-y. Déshabillez-moi, déshabillez-moi, maintenant tout de suite, allez vite. Sachez me posséder, hein, me consommer, hein, me consumer. Déshabillez-moi, déshabillez-moi. Conduisez-vous en homme, soyez l'homme. Agissez. Déshabillez-moi, déshabillez-moi. Et vous, déshabillez-vous.